our co-senior pastor Samuel Kim to give us Bible lecture. Thank you so much. Yes. Good afternoon, everyone. Yes. Today is the last day for official class, and I know that you are having time to take exams. But still, I felt that before we wind up, we also should share a little bit more about the Word of God. I know you're nervous about the mind exam, and also you're nervous about your graduations which are coming. But just briefly, I'd like to share just 3 verses I want to show you in the first Bible. If you see 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Yes. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Bible says like this. Examine yourself as to whether you are in faith. Test yourselves. Do you not know yourselves that Jesus Christ is in you, unless indeed you are disqualified? Dziyeseni nokha ngati muli mchikhulupiriro, dzitsimikizireni nokha kapena simukuzindikira kodi kuti za inu nokha kuti Yesu Khristu ali mwa inu, mukapanda kukhala osatsimikizidwa. The Bible says, examine yourselves whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not know yourself that Jesus Christ is in you? Unless you are disqualified. Now everyone, for the past few weeks we heard the gospel. We heard about the process how sin was washed away. And we understood that how this relates to Jesus Christ. But everyone, if you just hear this and if you were to explain this, if you're not able to explain clearly where is the point of salvation, just knowing the process will not help you to receive salvation. Everyone, when God gave Jesus Christ to us, it's not the image, it's not the figure, it's not the name Jesus Christ, it's not the one that He gave to us. Bible says that Jesus Christ, in John chapter 1 verse 1, Bible says, in the beginning was the Word. Is that right? And the Word was with God, and the Word was God. So how we should look at Jesus Christ, Son of God, Messiah, Savior, that is just a figure. Understand? If you just look at Jesus Christ as a figure, it doesn't work. It doesn't have power. Remember, Jesus Christ is Word of God. Understand? Do you understand? Bible says here, just where we read in 2 Corinthians chapter 13 verse 5, examine yourself. And then Bible says, test yourself. Another version, King James Version, Bible says, prove yourself. How can you prove that Jesus Christ is in you or not? Everyone, if you go say, I can explain, I know the story. Jesus Christ came to this world. Wages of sin is death, so He died for our sins.
Before dying, we lay our hands upon Jesus and sin was transferred to Jesus. ndi asanafe machimo athu adapangidwa transfer pomusanjika manja. So that's why he died on the cross to pay the wage of sin. Nchifukwa akafa pa mtanda kupereka mphotho ya uchimo. And also now you went further from IF Academy to hear that he rose again, right? Ndiye maphunziraso kuno kwa IF kuti adaukanso, si choncho? He rose again. Kuti anadzukanso. Why did he rose again? Anaukanso chifukwa chani? He had to go back to where? Amene abwererenso kuti? Heaven. Kumwamba. Why? Chifukwa chani? To present Kuti akapereke what? chani? His blood. Mwazi wake. Right? Si choncho? Because what makes the atonement for our soul is what? Timatera kuti chimene chingatsuke machimo ndi chani? The blood. Ndi mwazi. So that blood of Jesus Christ is presented to God. Ndiye mwazi wa Yesu Khristu waperekedwa kwa Mulungu. Now God sees this blood. Ndiye Mulungu tsopano akuona mwaziwo. Right? Si choncho? Seeing that proof, the blood of Jesus Christ, he saw that work of salvation, the sacrifice has been fulfilled. Kuona ngati umboni une kuti ntchito ya chipulumutso yakwaniritsidwa. But everyone, that's just a story. Koma wina aliyense imene ndi nkhani chabe. After seeing that blood of Christ, Ndiye atatha kuona mwazi wa Yesu Khristu. what was the word that God has spoken? Ndiye ndi mawu ati amene Mulungu anayankhula. What did God say? Mulungu ananena chani? Do you remember what he said? Mukumbuke chimene ananena? Their sins Machimo awo and iniquities. ndi masautso awo. What did God say? Mulungu ananena kuti cha? I will remember Sindidza no more. wakumbukiranso. Where does it say like that? Ndiye panopa ndiye zili kuti. You see, that's the problem. Ndiye vuto ndi limene lero tsopano. If you listen to it, yes, I remember hearing that word. Ndiye mukamumvetsera ndamvetsetsa. Where is that word? Ndiyeno zili kuti tsopano. Ntchito iko. People don't use the heart to possess the word. Ndiye anthu sagwiritsa ntchito mitima yawo kuti akhale ndi People mawu do amene not wawo. use their heart to treasure the word of God. Sagwiritsa ntchito mitima yawo kuti aulemekeze uthengawo. Here, when that word comes out, Hebrews chapter 10, Ndiye mawu awo achokera ku Aheberi chapter 10 from verse 16, 17, 18. verse 16, 17 ndi 18. Shall we see? Tione? Hebrews chapter 10, verse 16, 17, 18. Aheberi chapter 10 verse 16, 17 ndi Let's read 18. all together. Tione limodzi. Ready? Mwakonzeka? Begin. This is the covenant that I will make with them after those days, says the Lord. I will put my laws into their hearts, and in their minds I will write them. Ichi ndi chipangano ndidzapangana nawo atapita masiku ajawo anena Ambuye ndidzawapereka malamulo anga akhale pa mtima pawo ndipo pa nzeru zawo ndidzawalemba. Verse 17. 17. Read all together. Ready? Tiwerenge tonse limodzi. Begin. Then he adds, their sins and their lawless deeds I will remember no more. Ndipo machimo awo ndi masautso awo sindidzawakumbukiranso. Who said that? Ananena zimenezo ndani? God said. Mulungu akunena. God said that he will not remember your sins no more. Mulungu akunena kuti machimo anu sadzawakumbukiranso. What does that mean? Zimenezo zitanthauza chani? You have become what? Inu makhala otani? Free from sin. Omasuka ku machimo. Being free from sins means what? Kumasuka ku tchimo zitanthauza chani? You have become what? Inu makhala chani? Righteous. Mwakhala oyera. Justified. Oyelungamitsidwa. Sanctified. Oyeretsedwa. Washed. Otsukidwa. Amen. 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 Where does it say like that? Zimene zikunenera kuti? Hebrews chapter 10 verse 17 say like that. Aheberi chapter 10 verse 17 ndimene kunena. How did this happen? Ndezi zinachitika bwanji? How did we become righteous? Ndiye tinakhala bwanji olungama? Let's see verse 10. Hebrews chapter 10 verse 10. Ndiye tione Aheberi 10 yemwe verse 10. These are words that you must remember in your heart. Awa ndi mawu amene mufuna muzakumbukira. Easy. Repeat after me. Hebrews 10:10. Aheberi Hebrews 10:10. Is it difficult? nzovuta. So when you stand before God, when did I say like that? When did I say I will not remember your sins? When did I say I washed away your sins? Ndiye mukayima paso pa Mulungu nkufunsani nana kuti machimo awo sindzakumbukiranso. Oh God, you don't know Hebrews 10:10? Ndenu mukanena Mulungu simudziwa Aheberi 10:10? Do you understand? Mumvetsetsa? Remember what?
mukumbukire chani 10:10. Aheberi 10:10. If you want easier way, do like this. Show your 10 fingers. ngati mufuna zikhala zophweka ndi dzala zanu 10 Okay? Put up your hands. taziye imikani And to next to you, turn. Next to your friends, turn. ndeno nkhope yanu itembenukirako And give high five twice. 10. nde Hebrews 10:10. Hebrews 10:10 10:10. 10:10 Not once, 10, no. 10 twice. osati kamodzi kawiri 10:10 What does Hebrews chapter 10 verse 10 say? Aheberi chapter 10 verse 10 ikunena kuti Let's chani read all together. 10 tiwerenge limodzi Ready? mwakonzeka Begin. By that will we have been sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Amen. amen ndi chifuniro chimenecho tayeretsedwa mwachopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. I've been telling you, ndiye ndakhala ndikukuwuzani if you want to receive salvation, ngati mufuna mulandire chipulumutso we don't follow your way. inonso mutsatira njira yanu We have to follow God's mumatsatira way. njani We have to follow whose way? mafuna mutsatire njira ya ndani God's way. njira ya mulungu. Did God say pray for forgiveness is enough? mulungu adanena kuti mukapempha chikhululuko ndiye zakwana Did God say if you keep the commandments it's going to work? kapena adanena kuti mukasunga malamulo ndiye zigwire ntchito. Wage of sin is what? mphotho ya uchimo ndi cha Death. imfa Without shedding of blood, popanda kukhetsa mwazi. Bible says there's no remission for sins. baibulo linena kuti palibe chikhululuko cha machimo. So, wage of sin, death. ndiye mphotho ya uchimo ndi imfa. And paying the blood. ndiye kenako mulipire This magazi. was what? izi zidali cha Will of God. chifuniro cha mulungu. This is will of God. ichi ndi chifuniro cha mulungu. Well, when you came here, what did you say? koma mutabwera kuno Raise your hand if you maneno know how to be saved. Many people raise atakwezani their hands. manja ngati mudapulumutsidwa mudza kuti munapulumutsidwa. I asked one by one. nafunsa mmodzi ndi Do you mmodzi. remember on the first day? mukumbukira tsiku loyamba How are you saved? munapulumuka bwanji? I confess, Pastor. nalapa machimo anga. I pray for forgiveness. napemphera chifukwa chikhululuko cha Some machimo. people say, we try to keep the commandments. ife timayesera kusunga malamulo. Was that the will of God? chimenecho ndiye chinali chifuniro cha mulungu. Was that the will of God? chidali chifuniro cha mulungu chimenecho. Everyone, the will of God was that wage of sin is what? chifuniro cha mulungu choti mphotho ya uchimo ndi chani? ndi imfa. Understand? mumvetsetsa. That's why God sent His only begotten Son, Jesus Christ. nchifukwa mulungu anatumiza mwana wake wobadwa yekha Yesu Khristu. Bible says He's the Lamb of God. Lamb of God. baibulo linena kuti iye ndi mwana wankhosa. Now, as we know, John the Baptist, who is a representative of all mankind, monga mudziwa yohane mbatizi ngati oyimira anthu tonse. laid the hands upon the head of Jesus. kusanjika manja pamutu pa Yesu Khristu. Yes, John laid his hands upon the head of Jesus. inde yohana anasanjika manja pamutu pa Jesus Yesu. kneeled down before him. John laid his hands. yesu ananyonyomala yohane nkusanjika manja. Why did John do that? ndiye chifukwa chani yohana anapanga zimenezi. Although Jesus is much greater than John, potengera kuti yesu ndi amene ali wamkulu posa yohane. why did Jesus put out his head before John the Baptist? ndiye chifukwa chani yesu anayika And mutu why wake. did John the Baptist put out his hands on the head of Jesus? nchifukwa chani yohane anasanjika dzanja lake pamutu pa yesu. This was to do what? izi zidali kukwanitsa cha Transfer our sins to Jesus. kupanga transfer machimo athu apite kwa yesu. Is that right? si choncho? Yes. This was to fulfill righteousness for the people. izi zinachitika kukwaniritsa chilungamo cha anthu. And then after that, you know what happened. He went to the cross ndiye zitatha zimenezo mudziwe kuti anapita pachani pa mtanda. to fulfill what? kuti akakwaniritse chani? Wage of sin, mphotho ya uchimo ndi cha death. imfa. Right? si choncho? Did it end there? ndiye zinathera pomwepo. How is your sins washed away? Jesus Christ died for my sins. zinachitika bwanji? yesu khristu anafa machimo anga. Does it just end there? kapena zikuthera pomwepo kapena? Does it just end there? zinathera pamenepo. Jesus what? yesu anatani? After 3 days, he patatha masiku atatu resurrected. anauka. He rose again. anaukanso. Why? chifukwa chani? He needs to present himself to who? afuna akadzipereke yekha kwa ndani? akadzionetsa yekha kwa ndani? He needs to present himself to who? afuna akadzionetsa yekha kwa ndani?
To God. kwa mulungu. Why? Chifukwa chani? For us to be proved, for us to be called righteous, who have to make the judgment? Ndiye kuti kwa ife kuti tikhale anthu olungama, tiyesedwe olungama, ndani afuna apereke chiweruzo? Who have to say that we are righteous? Ndani afuna anene kuti ife woyera? Who has the authority to make the judgment? Ali ndi udindo onene kuti apereke chiweruzo ndani? Who? Ndani? Who has authority Ali ndi mphamvu imeneyo to ndani? make the final judgment? Kuti akapange chiweruzo chomaliza. God himself. Ndi mulungu mwini. Understand? Mumvetsetsa. So he went back to heaven to present himself to who? Ndi anapitanso kumwamba kuti akadzionetseka kwa ndani? To God. Kwa mulungu. Right? Sichoncho? So that God can speak his judgment. Kuti mulungu akayankhule chiweruzo chake. So here Hebrews 10:10. Ndi Aheberi chapter 10 verse 10. By that will we have been what? Sanctified. Akuti ndi chifuniro chimenecho tayeretsedwa. Through the offering of the body of Jesus Christ once and for all. Mwachopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Amen. Amen. Now by presenting his body, what's then judgment that God has said? Ndiye ndi chiweruzo chiti tsopano chimene mulungu akunena. Verse 17. Verse yake 17. After seeing the presentation of Jesus Christ, Atatha kuona mphoto imene Yesu Khristu abweretsa. then he adds. Ndiye adawonjezera. What did God add? Ananena chani mulungu? Upon that we are sanctified, upon that we are justified, Potenge kuno kuti ife tayeretsedwa. God added his judgment. Ndiye anawonjezeranso chiweruzo chake mulungu. What did he say? Ananena kuti chani? Their sins Ndipo and machimo awo their lawless deeds ndi masoloziko awo I will remember no more. sindidzawakumbukiranso. Hebrews 10:10. Aheberi chapter 10 verse 10. Hebrews 10:17. Aheberi chapter 10 verse 17. Everyone, do you know this area? Ndiye madziwa madera amenewa? Do you know what's the name of our area? Madziwa kuti area yathu ino imatchula kuti chani? We are area 17. Ndi area 17. We are area what? Tili mu area cha 17. Very 17. good number, right? Right? So remember two verses. ndiye mukumbukira mavesi awiri amene. Hebrews 10:10. Aheberi 10:10. Oh, where is this place I heard this message? Where is the church I heard this message? Nkuti kumene nawo mvera uthenga umenewo. Ah, in 17. Area Ku area 17. 17. Hebrews 10, Aheberi 10. verse what? Verse ya 17. Ah, area 17. 17. area Amen. 17. Amen. Amen. Yeah, Hebrews chapter 10, verse 7 says, God said, I will remember your sins no more. Aheberi chapter 10 verse 17 akunena kuti machimo awo Now, sindidzawakumbukiranso. this was a judgment God has made for you. Ichi nchiweruzo chimene mulungu wapereka. Everyone, let me show you one more word. Ndiye ndikuonetseni verse yomaliza. If you see 1 Peter chapter 1, Mukaona Petro woyamba. 1 Peter chapter 1, Petro woyamba chapter 1. let's see from verse 18. Tuone oyambira verse 18. 1 Peter chapter 1 verse 18. Knowing that you are not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by traditions from your fathers. Podziwa kuti simunawomboledwa ndi zovunda, golide ndi siliva, kusiyana nawo makhalidwe anu achabe ochokera kwa makolo anu. You are not redeemed by aimless conducts. Akuti simunawomboledwe ndi zinthu zovunda. Your prayer has saved you from sin? Ndi mapemphero anu adakupulumutsani ku machimo anu? Is that right? Ndi choncho? Your prayers have saved you from sin? Mapemphero anu adakupulumutsani ku machimo anu? No. Ayi. Your worshipings has saved you from sin? Mapembedzero anu ndi amene adakupulumutsani kapena? You trying to keep the commandments have made you to be saved from sin? Inuyo kuyesera kusunga malamulo zimene zakupulumutsani? These are corruptible things. Izizi zinthu zovunda. Why? We are corruptible. Chifukwa chani ife ndi ovunda. Knowing that you are not redeemed with corruptible things, Podziona kuti simunawomboledwa ndi zinthu zovunda. like silver and gold, Ngati siliva ndi golide. from your what? Kuchokera kwa ndani? Aimless conduct Machitidwe anu osatha. received by tradition from your fathers.
zolandiridwa ku chikhalidwe cha makolo anu. Don't follow traditions. Ino musatsatire chikhalidwe. Understand? Mumvetsetsa. Verse 19. Verse 19. Let's read all together. Ready? Ready? Begin. But with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish, without spot. Koma ndi mwazi wa mtengo wace wapatali, monga wa mwana wankhosa wopanda chilema, ndi wopanda banga, ndiwo mwazi wa. You are redeemed. Ino maomboledwa. Your sin is washed away. Machimo anu anatsukidwa. From what? Kuchani? From your aimless conduct? Kuchoka ku makhalidwe anu? No. Ayi. But komano with what? Ndi chani? Precious blood of Christ. Ndi mwazi wa mtengo wapatali wa Yesu. Amen. Amen. Do you understand? Mumvetsetsa? And we have seen in the Bible what happened. Tatha kuona chimene chinachitika. Jesus went back to heaven. Kuti Yesu anabwerera kumwamba. Present himself. Kuti akadzionetseka. So God gave his final judgment about us. Kuti Mulungu apereke chiweruzo chomaliza What cha was kwa his ife. final judgment? Ndiye chiweruzo chinali chotani? No, you guys are still sinners. Did God say like that? Anthu inu munakala chimwa amatero? Did God say like that? Mulungu anatero? What did God say? Ananena kuti chani Mulungu? You are justified. Ndi woyeretsedwa, You have olungamisika. become righteous. Iwe ndi woyera. And your sins, iniquities, Machimo ako masaluziko I ako. will remember. Sindidzatani? I will remember Sindidzatani? no more. Sindidzakumbukiranso. Yeah, God gave his word. Ndiye Mulungu anapereka mawu awawa. Now let's look here, 1 Peter chapter 1 verse 23. Ndeno tuone Verse 23. 1 Petulo chapter 23. Let's read all together. Ndiye tuwerenge tonse Now, limodzi. if you believe in this word, the word that God spoke, your sins, Ndiye ngati mukumbukira mawu And amene Mulungu ananena kuti iniquities, I machimo ako remember no more. ndi masaluziko ako who sindidzakumbukiranso. said that? Ananena zimenezo ndani? Who said that? Ananena ndani? Who said that? Ananena zimenezo ndani? Everyone say louder. Who said that? Tayankhani mokweza ananena ndani? Who? Ndani? Who? God said that. Ndi Mulungu amene ananena zimenezo. Now, what you receive in your heart Ndiye chimene mwalandira is mutima not just knowing the story. sinkhani yankhani yokhayo. You have to receive the word of God into your heart. Ndiye mwene mwalandire mawu a Mulungu mutima mwanumo. When this word enters into your heart, Ndiye mawu awo akalowa mutima mwanu. God said that. Mulungu ananena Is it zimenezo. true that God said that to us? Ndizoona kuti Mulungu ananena Is zimenezo it kwa true ife. that God said that your sins and iniquities I remember no more? Ndizoona kuti Mulungu ananena kuti machimo anu masaluziko ako Where does it sindidzakumbukiranso. say? Where does it say like that? Ndiye ndipati pamene akunena zimenezo. Hebrews what? Aheberi cha 10:17. 10 verse 17. Where does it say like that? Ndipati akunena zimenezo. Hebrews what? What did God say? Mulungu ananena kuti chani? Your sins, iniquities, I will what? Machimo anu ndi masaluziko anu. I will what? He said that he will not remember my sins no more. Akutero kuti sindidzakumbukiranso. I have received this word in my heart. I believe this word. Ndalandira mawu amene I will not ndakhulupirira. let go of this word. Mawu awa sindatayanso. I possess this word in my heart. I'll keep this in my life. Mawu ndasunga mutima mwanga. This will forever abide in my heart. Mpaka na kalekale adzakhala mutima mwanga. This word, I'll hold on to this word. Mawu awa ndagwiritsitsa. I'll believe in this word. Ndakhulupirira mawu amene. I'll remember this word. Ndakumbukira nthawi zonse mawu awa. Even if I die, I'll possess this word. Ngakhale ndife mawu awa ndzasunga. Everyone having this word in your heart, Ndiye wina aliyense ukhala ndi mawu awa mumtima mwanu. believing in this word in your heart, Ndi kukhulupirira mawu awa mumtima mwanu. makes you to become righteous. Zimakupangani ukhale olungama. Believing in what? Kukhulupirira mucha? This word. Mawu awawa. Believing in what? Kukhulupirira mucha? Believing in what? Word. Mawu. Because the word has to be in your heart, not the story itself, okay? Not just the story, okay? Osati nkhani yokhala koma mawu afunika akhale mumtima mwanu mwamva? Just because Jesus Christ died on the cross. Yes, who does not know that story? Yesu Khristu anafa pa mtanda. Wina aliyense But amadziwa nkhani imene. this final judgment statement of God Koma chiweruzo chomaliza cha Mulungu must be in your heart. chiwene chikhale mumtima mwanumo. Amen? Amen. Amen? Amen. Two verses that I say you should remember. Then mavesi awiri amene ndane kuti mwakumbukire. Hebrews what? Aheberi cha Hebrews 10:10. 10:10. And then Hebrews what?
kenako 10:17. 10 verse 17. Here, let's see 1 Peter chapter 1 verse 23. Ndiye tione 1 Petro 1 verse 23. Having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the what? Word of God, which lives and abides forever. Inu amene munabadwanso osati ndi mbewu yofeka komatu yosaola mwa mawu a Mulungu amoyo ndi okhalitsa. Some people come and ask me this question. Ndi anthu ena amabwera mafunsafunso. Pastor, in this church you say that Jesus Christ died for our sins once and for all. Mu chechi mumune kuti Mulungu anatifera kamodzi kwatha. Then is it okay to commit sin? Ndiye zabwinobwino kuti basi zingoyenda chiyendeyende? That's a very silly, foolish question. Funso imene ndi la misala imene. Who makes you to commit sin? Ndiye akupangitsani kuti muchimweyo ndani? Do you think it's your desire? Muona kuti chikhumbo chanu? Do you think it's your pleasure? Ndi kukonda kwanu? Everyone, it's not you. Sinuyo. Satan, who wants to make you to perish, make you to destroy you, he's the one who makes you to commit sin. Ndiye ndi Satana amene afuna inu muonongeke ndi amene akupangitsani inu muzichimabe. Understand? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetsa? Sin will destroy you. Ndiye chimo limakuononga inuyo. Now, before meeting this gospel, we have no choice but to be dragged by sin. Ndiye musana kumana ndi uthenga uwu munalibe chisankho komano kuti muzitsogozedwa ndi uchimo. Let's see one more word. Ndiye tione mawu amodzi omaliza. 1 John chapter 3 verse 12. Yohane oyamba. It talks about Cain. Do you know Cain who killed his brother Abel? Do you know that story? Maidziwa nkhani imene adapha m'bale wake Kaini. In Genesis chapter 4, right? Mu Genesis chapter 4. Cain killed his brother Abel, right? Anapha mchimwene wake Kaini. Do you know why Cain killed him? Mudziwa kuti Kaini anamupha chifukwa chani? Because he was angry. Chifukwa adali okwiya. Why was he angry? Anali okwiya chifukwa chani? Because God respected Abel. Chifukwa Mulungu alemekeza Abeli. But God did not respect Cain and his offering. Komano sanalemekeze Kaini ndi nsembe yake. So he got angry. Ndi anakwiya. And he killed his brother Abel. Kenako kumupha m'bale wake. Is that right? Si choncho? Is that right? Ndi choncho? Bible says here in 1 John chapter 3 verse 12. Ndiye pa Yohane oyamba chapter 12 verse Not as Cain, who was of the wicked one and murdered his brother. Osati monga Kaini anali ochokera kwa oyipayo. Why did he murder him? Ndiye anamupha chifukwa chani? Because his works were evil and his brother's righteousness. Namupha m'bale wake ndipo anamupha iye chifukwa ninji popeza ntchito zake zinali zoyipa. Bible says Cain, who was of the wicked one. Ndiye nakuona kuti Kaini anali ndi ntchito zoyipa. Who was of the what? Amene adali otani? Wicked one. Anali ndi ntchito zoyipa. Who is the one who's controlling Cain? Ndeno ndi ndani amene akumpanga control Kaini? The wicked one. Ndi oyipayo. Who is the wicked one? Ndi oyipayo ndi uti? Satan. Ndi Satana. Satan. Ndi Satana amene. Right? Si choncho? Is that right? Ndi choncho? Everyone, you have to know, even to those who received this gospel, even to those who heard the gospel, Satan will not stop trying to deceive you. Ndiye muene mumvetsetse une kwa iwo amene asunga alandira uthenga uwu Satana sasiya kuti akunyengeni. Yeah, you said Jesus died for your sins and washed away all your sins. Good, then go and do whatever you want. Kuti Yesu Khristu anafera machimo anu ndiye tangopita kauzingopanga zimene ufuna. Whose voice is that? Ndiye mawu amene ndi ochoka kwa ndani? Is that God's voice or Satan's voice? Ndi mawu a Mulungu ameneyo kapena Satana? Why do you think Satan give you that kind of heart? Ndiye muona ngati Satana akupatsani mtima umene chifukwa chani? To destroy us. Kuti akakuonongeni inuyo. To make us to fail. Kuti tipanga ife tilephere. Understand? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetse? Everyone, then you should not listen to that voice. Ndiye musakamvetsere ku mawu ameneyo. Anyone who has received salvation, Bible says God gave the Spirit of God to him. Ali kwa ina alesa amene amalandira uthenga uwu Mulungu amapereka mzimu wake kwa iye. Now we have to listen to voice of Jesus Christ. Ndiye kenako tifuna tikamvetsere ku mawu a Yesu Khristu. Everyone, God saved you. God brought you here to hear this gospel for a purpose. Mulungu anakulolani mubwere kuno pa chifukwa. And as I was listening to that purpose, the will of God, that will of God led me to come to live in Africa. Ndiye pamene ndimamvetseranso chifuniro ngati chimenecho chimene chinandipangitsa ndibwere ku Africa. 20 years I've been living in Africa. Zaka 20 ndakhala Preaching kuno ku Africa. gospel. Kulalikira uthenga wabwino. Yes, I left Korea, my home, Inde ndinasiya Korea which is a very decent country, ndiye kumenenso kuli kwabwino. abundant country. Ndiye mzinda osasowa.
sometimes I take pastors, guests from Malawi to go to Korea. Nde nthawi ina anthu ena ndimatenga azibusa ndi anthu ena kupita ku Korea. After visiting Korea, when they come back, they all ask me the same question. Ndeno onse akapita ku Korea nkubwerera kwa amandifunsa funso limodzi. Pastor, why? Ndi abusa chifukwa chani? How Motani did you put Korea aside and came to Malawi? munayisiya Korea pambali nkubwera kuno ku If Malawi. I was you, I would not leave Korea. Nakha inu ndineyo sindinakasiya Korea. But everyone, Wina aliyense. because I was saved, Chifukwa ndinapulumutsidwa. because I became born again, Chifukwa ndinabalanso mwatsopano. I saw the will of God Nde naona chifundo cha Mulungu guided me to come to preach this gospel. kunditsogolera kuti ndizilalikire uthenga wabwino. But everyone, I don't regret. Nde ine koma Because sindinoweza as bwino. I was following the will of God, Chifukwa pamene ndikutsata chifundo cha God Mulungu. gave me joy, thankfulness, peace in my life. Mulungu amandipatsa chimwemwe ndi kuthokoza mu mtima He mwanga. did not let me to follow my own ways, my own thoughts, to follow desires and sin in this world. Sanandilole kuti ndipite ndizikatsatira zilakolako za thupi langa kuti nkagwe ku dziko He lapansi. led me to live for this gospel. Ananditsogolera kuti ndikakumane ndi uthenga That's wabwino. what the Spirit of God does to those people who are saved. Ndi chimene mzimu amapanga kwa anthu amene ali opulumutsidwa. So everyone, if you have also possessed this word in your heart, Ndi ngati inunso malo ndi mtima umenewu wa Mulungu. if you have also received Jesus Christ into your heart, Ndi ngati mwalandiranso Yesu Khristu mu mtima mwanu. if you have received the word of God in your heart, Ngati mwalandira mawu a Mulungu mu mtima mwanu. word of God which is alive, Mawu a Mulungu amene ali amoyo. which cannot die, Amene safa. which is powerful. Amene ndi amphamvu. If that word, not the theory, not the knowledge, if that word has entered into your heart, Mawu amene ngati ali mu mtima mwanu osati chidziwitso chabe. this word will start to guide you. Ndi mawu awa adzamba kutsogolerani. Amen. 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 This word Mawu awa. cannot make you to think that is it okay to commit sin? No, that word will not guide you to think like that. Mawu awa sakakutsogolerani kuti muziganiza kuti kodi nzabwinobwino kuti ndipitirize umachimwa. This word will guide us to think about will of God. Ndi mawu awa adzatitsogolera kuti tiziganiza za mawu a Mulungu. And following the will of God, Ndi kutsatira chifundo cha Mulungu. I found true joy, thankfulness, peace in my life. Ndapeza chimwemwe chenicheni mtendere mu mtima mwanga. There are people who hear this gospel Pali anthu amene amamva za uthenga and misinterpret, misuse it. ndi sautanthauzira bwino. Does it mean that it's okay to commit sin? Ndi nzabwinobwino kuti zichimwabe tsopano. Everyone, do you know what is the result of sin? Ndi wina aliyense mudziwe kuti chotsatira chawo kuchimwa nchani. God has sacrificed Jesus Christ for you, and then you turn your back on him and you go out and live your own life. Ndi Yesu Khristu anapereka mwana wake Yesu Khristu aufera inuyo ndi basi mukanga wang'ano mbali kumayenda za moyo wanu. God will deal with you. Ndi Mulungu adzachita He nanu. has his own ways in terms how he deals with people who despise the grace of God. Ndi Mulungu ali ndi njira zake mmene amathanirana ndi anthu amene amachepetsa uthenga wake. Understand? Mumvetsetsa? Understand? Mumvetsetsa? Now, it's not that you have to try. Believe in the word. Let the Spirit of God guide you. Ndi sinkhani yoti muyesetse koma ndi nkhani yoti mukhulupirire mawu a Mulungu. Say that Mzimu you Woyera have been adzakutsogolera. saved, washed once and for all. Kuti ine ndinopulumutsidwa wotsukidwa kamodzi kwatha. Let the word of God inside you guide you. Ndi mulole mawu awa mu mtima mwanu akutsogolereni. If you get lost, Ndi ngati inu if you're mwasochera, confused, ngati mwasokonezeka, we are here, ndi tili pano. right? Si choncho? Don't waste this precious salvation. Ndi musaononge chipulumutso cha Don't mtengo waste wapatali. this precious word and just throw it away. Mawu a mtengo wapatali musangowataya. Learn to keep the word. Muphunzire kuwasunga mawu. Learn to hold the word. Muphunzire kuwasunga Learn to mawu. value the word. Muphunzire kuwalemekeza mawu. And if you come to listen to the word of God more and more and more, Mukapitirire kuphunzirabe za your mawu. faith will grow bigger and bigger and bigger in your hearts. Chikhulupiriro chanu chidzakhala chikukulakulirabe. And more clearer you'll see the guidance of God. Ndi mmenenso mudzaonenso momveka bwino So chifundo don't cha Mulungu. stop here. Ndi osasiyira pomwepo. We are always here. Ndi tili panobe. We gather here every Sunday, 10 to 12. Timakumana pano Sunday lino lonse 10 koloko. Come, give your heart time, listen more, learn faith, Ndi mupeze nthawi yake muphunzire za chikhulupiriro. and meet the true peace, joy that God can give inside this gospel. Ndi mukaphunzire za chimwemwe chenicheni mtendere umene Mulungu angakupatseni. Amen. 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 Yes. Well, once again, it was a great pleasure to speak to you for the past 12 weeks. Ndinu zineza mtengo wapatali yankhula nanu mawiki onsewa 12. Although we finished our term 2 of our session, Ngakhale tumaliza apa session yathu.
But we hope that this is not the end. We hope to see you again and again every week after week. Then ndikhumbula kuti amene sakhala mathero tikhati kuona mbeni. Also in the second half of the year, around October, November, we have our youth camp, which we are planning to do. Ndiye tikhaso ndi boot camp imene ikubwera kutsogoloko. We will hear from different speakers, different lecturers about building mindset and also about faith. Padzakhaso azitumiki osiyanasiyana amene adzakhala akuphunzitsa mmene tingakhale okhwima nzeru komanso chikhulupiriro. I hope that everyone can join and Ndikhumbula grow in faith. Ndikhumbula wina alesi akhoza joyina kumakula mu chikhulupiriro. Above all, Koma koposa chonse it's word of God that said, ndi mawu a Mulungu amene amathandiza. by the will, Ndeno pa chifuniro chimenecho we are sanctified ife tayeretsedwa through the offering kudzera pa chopereka of the body of Jesus Christ. cha thupi lake la Yesu Khristu. Once and Kamodzi for all. kwatha. Work was done. Ndeno zimenezozo. And seeing the presentation of God and His blood, Pakuona unoti mwazi unaperekedwa. God also gave His word to us. Mulungu anaperekanso mawu ake kwa ife. Then He adds, Ndiye anaonjezera their sins machimo awo and their lawless deeds ndi masauluziko awo. I will remember Mulungu anati sindzatani no more. sindzakumbukiranso. Amen. Amen. God gave His judgment, Mulungu anapereka chiweruzo ichichi which makes us now free from sin. chimene chikutipangitsa ife tikhale We are amfulu kuchita righteous. kukhala We olungama have become justified, takhala olungamitsidwa sanctified. oyeretsedwa. Keep this word in your heart. Mwasunge mawu a mu mtima mwanu. And when you stand before God, Ndiye mukakayima pamaso pa Mulungu remember this word. ndiye mukakumbukire mawu awo. Hebrews what? Aheberi cha 10:10. 10:10 And Hebrews 10:17. ndi Aheberi 10:17. Read it 100,000, 10,000 times. Ndeno mukawerenge maulendo odutsira 10,000. It's not my word. Si mawu angayi. Who said that? Anena zimenezo ndani? God said it. Ndi Mulungu. These words are more than enough to guide you to go to heaven. Mawu ndi oposera kukutsogolerani kupita kumwamba. Do you understand, everyone? Mwamvetsetsa ena alense? Do you understand? Mwamvetsetsa? Yes, thank you. Up to here I'll speak. Zokwambiri ndilekeza Let's pamenepo. pray. Tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. Atate zokwambiri potipatsa nthawi iyi. We pray that you will guide everyone here who have heard the gospel. Kuba kuti mutsogolere ena alense wamvetsetsa za uthenga wabwino. May you give the clear assurance and faith in their heart. Mwapatse chitsimikizo m'mitima yawo. Let this word enter into their hearts. Mawu awo akalowe m'mitima yawo. And let this word abide in them. Mawu awo akakhale nawo iwo. Bible says, by that will we are sanctified Baibulo linena kuti pa chifuniro chimene tayeretsedwa. through the offering of the body of Jesus Christ once and for all. Mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. And seeing Jesus Christ who was sacrificed for us, Ndiye wona Yesu Khristu odzipereka sembe chifukwa cha ife. God, you said you will not remember our sins no more. Mulungu munatero kuti simudzakumbukiranso machimo athu. Lord, we have heard the word of God. Mulungu tamva za mawu anu. And this word of God cannot die. Ndiye mawu awa sangafe. We put our faith and trust in this word. Ndiye tiyike chikhulupiriro chathu m'mawu We amene. want to take this word into our hearts, Tifuna tikatenga mawu awa m'mitima yathu. treasure this word Ndikuwalemekeza. until we stand before you, Lord. Mpaka tidzayime pamaso panu Mulungu. Let us come before you believing this word. Ndiye mutilole tibwere kwa inu pokhulupirira mawu awa. Surely we'll be called born again, Ndiye motero tidzatchulidwa anthu obadwanso matsopano. righteous before God. Anthu oyera pamaso panu. We thank you for giving us this time Zomwe throughout potipatsa nthawi iyi the past few weeks. m'mawika apitawa. And this is not the end. We want to continue learning from you Ndiye ichi chisakhale mathero tifuna tipitirize kuphunzirabe so kwa that inu. we can be used for your precious will and your purpose. Kuti tikagwiritsire ntchito mu chifuniro May chanu. your grace and mercy be upon everyone's head here. Chisomo ndi mtendere zikhale pa ife We tonse. thank you for giving us this time. Zomwe potipatsa nthawi iyi. In all these things we have prayed in the name of Jesus Christ. Tapemphera zonsezi mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Okay. Thank you, everyone. Zomwe kwambiri nonse.